19 500 roupi discount. Wi, ou'nn bien tande, 19 500 roupi discount. Pou sa outdoor set Alvori, li pe sorti a 31 499, li pe vinn zis pou 11 999 roupi. Avek nou bann store deal kot Courts Mammouth, ou pou profit bann lof inbatab lor plizier kategori prodwi zis pou 4 zour. Par exanp, si ou pe rod enn aircon a enn meyer pri, nou ena sa aircon Hisense 12 000 BTU ki pe sorti a 15 990 roupi, li pe vinn 11 490 roupi. 4500 roupi discount. Ou sa smartphone Vivo V60 Lite ki pe sorti a 17 590 roupi, li pe vinn a 15 590 roupi. E pa fini, pou tou sofa ki ou pe aste lao 25 000 roupi, ou pe gagn bag diaman an kado. Alor, pa atann dernie ler, vinn profit nou bann store deals dan nou bann magazin Courts Mammouth ek lor www.courtsmammouth.mu. À bientôt!